Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita sudah sampai kepada kisah Fathu Makkah. Arti fatah sabujurannya asalnya terbuka, nah, tetapi maksudnya dikuasai. Jadi Makkah sudah dikuasai oleh Rasulullah beserta dengan sahabat-sahabatnya pada bulan Ramadan, pada bulan puasa tahun ke-8 Hijriah. Artinya, sekitar 8 tahun sejak Nabi hijrah. Nah, bahkan sebenarnya kurang. Karena Nabi kita hijrah itu di bulan Rabiul Awal tahun pertama. Jadi jakanya sampai ke bulan Rabiul Awal pulang. Nah, kaya itu. Hanyar 8 tahun, ini hanyar bulan puasa. Jadi sekitar 7 tahun setengah. Jadi kurang lebih 7 tahun setengah nang lalu, Nabi kita masih dikejar-kejar lagi oleh urang kafir. An dijanjiakan barang siapa kawa membunuh atau menangkap, hidup atau mati, dijanjiakan oleh Abu Jahal 100 ekor unta. Barang siapa kawa menangkap Abu Bakar Siddiq, diberi 100 ekor unta. Nah, itu artinya Nabi kita bersembunyi lalu melarikan diri ke negeri urang nang jauh, yaitu Madinah, sekitar 450 kilometer dari kota Makkah. Nah, tetapi 7 tahun setengah atau kurang dari 8 tahun, Nabi kita sudah kembali dan berhasil menguasai Makkah. An inilah nang disebut Fathu Makkah. Inilah kena nang turun ayat, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Apabila datang pertolongan Allah dan dibukakanlah kota Makkah. Nah, jadi di situ nang pertama disebutakan oleh Allah, "Idza jaa nasrullah." Apabila sudah datang pertolongan Allah. Jadi artinya Al-Fatah itu, terbukanya kota Makkah itu adalah karena pertolongan Allah. Nah, itu diingatakan tuh, "Idza jaa nasrullah," badahulu hanyar Al-Fatah. Artinya pertolongan Allah, lalu dibukakanlah kota Makkah. Nah, jadi nang pertama kita mengingatakan sebab kesuksesan Nabi. Nah, kaya itu tuh lah sebab kesuksesan Nabi. Kenapa maka Nabi sukses? 7 tahun atau 8 tahun nang lalu itu terusir dari Mekah. Sekarang datang ke Mekah, bahkan menguasai Mekah. Jawabannya, karena ditolong oleh Allah. Nah, sederhana aja. Nah, tetapi pelajarannya gasan kita napa? Kaya apa jua kita supaya ditolong oleh Allah. Jadi bukan sekadar kita tahu kisah sampai di situ. Nah, tetapi kisah itu diambil gasan kita dapatakan pelajarannya, gasan kita dapatakan manfaatnya. Jadi amunnya nah kita mendangar kisah Nabi dan sahabat-sahabat ditolong oleh Allah lalu mendapatkan kemenangan. Nah, itu pelajarannya, ayolah kita jua berusaha supaya ditolong oleh Allah dan kita pun mendapatkan kemenangan. Kaya apa caranya? Atau apa sebabnya maka Nabi ditolong Allah? Nah, ini pulang nang penting tuh. Nah, jadi sampai Nabi ditolongi oleh Allah, ujar Allah di dalam Al-Quran, "In tansurullaha yansurkum." Apabila kalian menolong Allah, niscaya Allah menolong kalian. Jadi maksudnya, amun kita handak ditolongi Allah, tolongi jua Allah bedahulu. Nah, napa maksudnya pulang menolongi Allah? Maksudnya menolong agama Allah. Nah, jadi kita berusaha sungguh-sungguh untuk memajuakan agama Allah. Jadi kalau kita pelajari kisah Nabi yang sudah kita pelajari ini, kita ulang-ulang kembali, kita ingat-ingat kembali. Ya, mulai di tahun pertama hijrah atau sekitar 8 tahun itu, hampir-hampir Nabi itu kadada istirahat, terus-menerus berjuang membela agama Allah. Ada ulama lah, ahli sejarah nang mahitung-hitung tuh kehidupan Nabi 10 tahun di Madinah itu dengan jumlah peperangan-peperangan nang dilakukan oleh Nabi yang disebut dengan ghazwah dan nang dilakukan oleh sahabat-sahabat nang disebut dengan sariyah. Itu rata-rata 1 bulan setengah sekali peperangan. Jadi sabulan setengah sekali, bisa labih. Nah, jadi hanyar tuntung datang di sini langsung tulakan pulang perang. Contohnya kaya Nabi kita bulikan daripada perang Khandaq, perang Khandaq, perang Ahzab. Bulik Nabi kita sambahyang zuhur, mandi, sudah datang malaikat Jibril. Dan walaupun menyerupa, siapa ngarannya? Menyerupa Dihyah Al-Kalbi. Lakasi tulak ke Bani Quraizah. Nah, karena Bani Quraizah itu mantuk berkhianat, orang Yahudi. Nah, langsung Nabi kita memakai pakaian perang pulang. Jadi kada sawat istirahat, kaya itu, itu kisah Nabi kita atau perjuangan Nabi kita. Jadi pelajaran yang kita ambil di antaranya daripada selama ini kita mempelajari kisah Rasulullah adalah tugas kita selama hidup ini, salah satunya yang penting adalah umpat berjuang membantu agama Allah. Kaya apa supaya agama Allah Ta'ala ini semakin maju. Nah, dakwah ini semakin tersebar. Kita nang kita utamakan sebenarnya dakwah ini gasan orang Islam. Karena kita ini sebenarnya ya kada pang amun menolak orang lain masuk Islam tuh boleh aja. Cuma sebenarnya orang Islam di Indonesia ini sudah mayoritas. Jadi kita amun kisah jumlah, kita kada perlu takutan lagi, pambanyaknya labih 80%. Itu amun Indonesia tah, itu labih daripada orang Islam, apalagi amun Kalimantan Selatan. Apalagi Kandangan, Rantau, Barabai dan sekitarnya, itu bisa 90% labih kita orang Islam, hampir parak 100%. Tetapi permasalahannya adalah kualitas orang Islamnya aja lagi. Nah, nang supaya orang Islam ini barataan mangarti agama, nah, supaya orang Islam barataan ini maamalakan agama. Nah, inilah lagi dakwah kita nang penting. Jadi bukan sakadar kaya apa supaya orang Islam bertambah, kada. Jadi mungkin bahasa kitanya nang lebih tepat lagi, lebih baik kita mautamakan itu maislamakan orang Islam. Apalagi ada peraturan pemerintah jua, peraturan apa ya tah, tiga menteri kalau kada salah tah, kada boleh ya menyeru kepada agama seseorang kaya itu terhadap orang nang sudah beragama nang lain. Jadi orang sudah beragama napakah, kada boleh kita datangi, "Eh, ikam handak masuk Islam," kada boleh. Sebagaimana agama lain kaya itu jua, kada boleh mendatangi agama Islam lalu dibawa, "Ikam hakunah masuk agama kami, kaina kami bari sekian," kada boleh. Itu dilarang oleh peraturan pemerintah. Jadi kita kada boleh kecualinya dengan kesadaran handak masuk Islam, berpindah agama. Nah, itu tasarah inya. Amun kita mambawai orang kada boleh, itu peraturan pemerintah aja pang. Nah, nang boleh atau orang kada beisian agama sama sekali. Artinya kada mamaluk agama nang resmi di Indonesia. Nah, kada termasuk Islam, Kristen, kemudian apa, Hindu, Buddha, Konghucu. Nah, itu agama-agama nang resmi di Indonesia tuh. Bila kada mamaluk itu masih animisme, dinamisme ngarannya, nah itu boleh aja dibawai. Itulah nang berabut-rabut agama nih mambawai. Nah, cuma sebenarnya tadi itu kurang penting jua lah. Bagi kita tadi nang penting dakwah sesama orang Islam ini. Nah, di sinilah sebenarnya perjuangan kita barataan. Jadi amunnya kita hendak mengikuti Nabi, jadi dakwah dengan pedang, tadi dakwah menyebarkan agama Islam, itu memang di awal-awal Islam itu penting. Nah, tetapi di saat Islam ini sudah tersebar, itu nang penting adalah tadi menyebarkan pendidikan Islam ini di tengah-tengah orang Islam sendiri. Nah, terutama anak-anak kita, generasi kita nang akan datang, karena kita melihat tantangan zaman ngarannya wahini nih, semakin maju, zaman semakin modern, maka semakin mudah penyebaran-penyebaran paham-paham, ajaran-ajaran macam-macam. Nah, jadi harus diimbangi, makalahan bila inya kita Islam ini kada kurang kita perhatiakan dakwah Islam, maka pahabisannya kena makin tenggelam, makin tinggalam aja, nang lain lah nang makin maju. Nah, lalu orang Islam semakin jauh daripada agama Islam, kena tinggal ngarannya banar aja lagi Islam, tapi kada tahu. Nah, dan kena di akhir zaman kaya itu. Di akhir zaman tuh kada tahu lagi orang, ngarannya banar aja Islam, pahabisannya kada ada nang tahunya lagi, lawan Allah aja kada tahu lagi. Napa itu Allah kada tahu aja, aku biasa pang mandangar bahari kai menyambat Allah, napakah aja kada tahu. Sampai kaya itu tuh, itu sampai mati ujar Nabi urang nang itu nang biasa mandangar Allah tadi tuh. Pada waktu itu kada ada nang mandangarnya lagi, imbah itu hanyar kiamat. Nah, jadi ya lawas pang kira-kira lagi tuh. Makanya kita nih penting untuk menyebarakan ilmu agama ini lagi. Nah, itu artinya orang dunia malulu sudah waktu itu tuh. Nah, jadi kemenangan kisahnya sudah didapatakan oleh Rasulullah. Nah, Nabi kita kembali ke Mekah untuk menguasai Mekah. Nah, makanya di antara sahabat-sahabat Ansar ada beberapa orang kaya itu tuh lah nang bapandir babisik-bisik nih. Kira-kira aja imbahnya sudah dikuasai Makkah nih, Rasulullah bulik pulang ka Madinah kada kayo. Sidin tak sampai ka banua sidin pang sudah nah. Jadi ujar nang lain kira-kira kada lagi ja, bisa salajur ja. Uma kita hawai banar am kita munnya sidin kada lagi. Nah, kaya itulah tadi tuh sampat bapandiran kaya itu tuh. Sampai akhirnya pada satu waktu Nabi mangiau, ujar Nabi, "Wahai Ansar." Buhan Ansar, "Napa nang ikam pandirakan?" "Kada tahu jan, kada ada bapandir napa-apa kami," ujar nang lain. "Ada," jar Nabi, "ada nang bapandir babisik-bisik." "Ayo nah bapadah nah," jar Nabi, sunyi barataan. "Ayo nah bapadah nah," jar Nabi. Sampai akhirnya bapadah, "Ulun tadi bapandir lawan ini, wahai Rasulullah," jar. "Kaina pian nih sudah manguasai Makkah nih cagar babulik pulang ka Madinah kada kah?" Ujar kawan, "Kira-kira bisa kada lagi," jar. "Mau ulun kahawayan am kita kaina. Rugi banar kita ini tuhuk berjuang sakalinya ditinggalakan Nabi." Nah, napa jawaban Nabi? "Al-mahya mahyakum wal mamatu mamatukum." Artinya, aku selama ini sudah hidup dengan kalian, berjuang bersama kalian, maka aku pun akan mati bersama-sama kalian. Nah, dan itulah nang menyenangakan orang Ansar. Artinya Nabi akan babulik pulang kaina ka Madinah, sampai mati di Madinah, akan dikuburakan di Madinah. Dan itulah nang terjadi. Nah, jadi Nabi salajur meninggalakan Makkah, dalam arti walau Makkah sudah dikuasai, tetapi Nabi tetap setia dengan kota Nabi sendiri. Jadi seakan-akan Makkah itu disebut sebagai kotanya Allah, sedangkan Madinah itu adalah kotanya Rasulullah. Yang disebut haramullah, nah ini haramu Rasulillah, kota yang dimuliakan Allah dan kota yang dimuliakan oleh Rasulullah. Dan Nabi kita sudah dikuasai Mekah, tawaf sudah kita kisahkan itu telah. Lalu di apa ngarannya, patung-patung itu dibinasakan, dihancurakan. Dan bahkan Nabi masuk ke dalam Ka'bah. Nah, di dalam Ka'bah itu ada gambar-gambar, itu disuruh Nabi hapus, disuruh Nabi buangi. Dan jangan ada gambar-gambar lagi di dalam Ka'bah. Dan bahkan Nabi sambahyang sesudah itu di dalam Ka'bah, dan beserta dengan Bilal lawan Usamah. Jadi dua orang inilah nang menyertai Nabi, nang lain mahadang di luar. Dan kada ada nang waninya masuk kecuali kaina Nabi keluar, hanyar masukan nang lain jua. Di antara nang masuk sesudah Nabi itu adalah Abdullah ibnu Umar. Dan nang betakun lawan Bilal, "Wahai Bilal, di mana tadi Rasulullah sambahyang?" "Di sini," ujar Bilal. Maka sambahyanglah membakasi tempat Rasulullah. Nah, pada waktu itu sampai waktu sambahyang, sampai waktu zuhur. Lalu Nabi kita menyuruh Bilal naik ke atas Ka'bahnya sama sekali. "Wahai Bilal," jar Nabi, "naik ke atas. Ni ikam bang." Nah, maka azanlah Bilal di atas Ka'bah. Nah, dan inilah nang mangajutakan barataan. Budak nang dahulu hina, sakarang sudah mulia. Dapat izin, dapat perintah daripada Rasulullah untuk naik ke atas Ka'bah dan azan, mengumandangkan kalimah tauhid, manunjukakan kebesaran Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu kalimah tauhid, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Dengan suara nang nyaring. Ada tiga orang tokoh Quraisy. Jadi tiga orang tokoh ini tokoh besar. Ada Abu Sufyan. Kemudian ada Al-Haris ibnu Hisham. Ya, bedua bading kira-kira lawan Amr ibnu Hisham. Amr ibnu Hisham tu Abu Jahal. Cuma sudah meninggal Abu Jahal. Jadi nah, ada lagi Al-Haris ibnu Hisham. Kemudian ada lagi Attab ibnu Usaid. Tiga orang ini duduk di parak Ka'bah dengan wajah sedih. Karena ini tokoh-tokoh Mekah, Bang. Sekarang Mekah sudah dikuasai. Abu Sufyan walaupun sudah masuk Islam, tetapi masih hatinya satangah-satangah lagi. Nah, karena tetap kecewa, nang ngaran saurang mantuk pemimpinnya sekarang sudah hilang jabatan. Dan ada dua orang kawannya malah belum masuk Islam lagi, belum mengucap syahadat. Jadi nang badua Attab ibnu Usaid lawan nang saikung tadi Al Haris ibnu Hisham itu masih belum masuk Islam. Nah, jadi batiga nih bakawan, saikung sudah mengucap dua kalimat syahadat, Abu Sufyan, nang badua belum. An melihat, mendangarakan Bilal di atas tadi, bang. Lalu bepandiran nang batiga ini babisik. Jadi ujar Attab ibnu Usaid, "Laqad akramallahu Usaidan alla yakuna sami'a hadza fayasma' minhu ma yaghidhu." Artinya, untung abahku sudah mati. Ujar Attab, untung abahku Usaid sudah mati, sehingga kada mendangar budak ini bang di atas Ka'bah. Jakanya sidin masih hidup, sarik banar mandangar. Nya lain agama, bang, ini nih. Musuh menguasai Ka'bah. Adapun Haris ibnu Hisham, imbah itu baucap jua. Ujar Haris ibnu Hisham, ada aku nih sabuting aja lagi belum kawa mayakinakan bahwa Muhammad ini bujur. Jakanya ada tuh dalil nang manunjukkan bahwa inya bujur, aku umpat. Cuma aku nih masih ragu-ragu aja lagi, bujur kah kada kah? Artinya bujur andihinya kah? Bujur nini datu kita kah? Nang manyambah patung nah. Ada ini kada boleh manyambah patung, Allah aja disambah. Ada agama kita bahari, patung disambah jua, Allah disambah jua. Bahkan manyambah patung ini untuk mendekatakan lawan Allah. Itulah ajaran kita. Mulai kakanakan kaitu dilajari, dan itulah agama abah kita, kai kita, datu kita. Ini nang balain ini nah, jadi aku masih bujur jua kada. Ujar nang saikung ini, ujar Al Haris ibnu Hisham. Nah, lalu manyahut pulang nang saikung ini, Abu Sufyan, nang sudah mengucap dua kalimat syahadat. Nah, cuma hati masih satangah-satangah aja jua lagi. Aku, ujar Abu Sufyan, kada handak umpatan bapandir. Aku no comment. Karena bilanya aku bapandir kena, biar kita batitigaan nih, nya sampai aja lawan Muhammad itu. Nya bisa batu nih kena nang mamadahakan, ujar Abu Sufyan. Katanya sudah baiman, bang. Lalu tiba-tiba Nabi keluar dari Ka'bah tadi, tuntung sambahyang, Nabi keluar dari Ka'bah. Babaya Nabi keluar itu nang didatangi Nabi langsung nang tiga tokoh nang lagi dudukan ini. Ujar Nabi, "Oh, nang batiga. Apa habar?" "Baik-baik aja," jar nang batiga. "Ikam kalo, wahai Usai, apa, wahai Attab nang baucap tadi, untung abahku sudah mati. Jadinya kada sawat mandangar budak ini bang di atas Ka'bah. Ikam kalo, apa, Haris ibnu Hisham nang baucap tadi, aku masih ragu-ragu lagi dengan kebenarannya itu, nang bujur agamanya jua kah atau agama nenek moyang kita kah? Jakanya aku yakin, aku sudah masuk Islam jua. Ikam kalo, wahai Umayyah, apa, wahai Abu Sufyan nang baucap, aku kada handak umpatan bapandir napa-apa tadi. Nah, pada saat itu nang badua tadi, yaitu Attab ibnu Usaid dan Al Haris ibnu Hisham, langsung baucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dan Abu Sufyan pun nang asalnya satangah-satangah langsung menjadi 100%. Masuklah iman nang sampurna ke dalam hati Abu Sufyan. Nah, jadi itu di antara menambah-nambah tanda-tanda, napa ngarannya, tanda-tanda kebenaran Rasulullah. Nah, jadi mulai nang Nabi kita tadi manunjuk haja kada tahayut lawan tungkat sidin, patung tu rabah, patungnya hancur. Itu sudah dilihat barataan. Nah, cumanya masih haja kadang-kadang tadi ragu-ragu lagi, ada nang ragu-ragu lagi kaya itu. Nah, bahkan ada di antara orang-orang kafir itu nang karena merasa kalah sudah melarikan diri keluar daripada Makkah. Nah, di antara nang keluar daripada Makkah itu dua tokoh. Nang pertama Ikrimah ibnu Abi Jahal. Kemudian nang kedua Sofwan ibnu Umayyah. Tatapi nang bini malah masuk Islam, nang badua ini. Jadi kalau bininya Ikrimah itu ngarannya Ummu Hakim, anak daripada Haris ibnu Hisham tadi, nang batiga di higa Ka'bah tadi tuh. Nah, jadi itu mintuha oleh Ikrimah ibnu Abu Jahal. Padahal orang itu bakula haja berarti itu lah, basapupu haja tah. Lalu nang bini masuk Islam. Nah, lalu nang bini nang mendatangi lawan Rasulullah. Nah, padahal Ikrimah ini kaya ini pulang nih lah, ada sabuting lagi kisah di sini. Di waktu handak masuk ke Mekah itu, itu dipadahkan Nabi jangan ada peperangan. Artinya makanya Abu Sufyan disuruh badahulu masuk supaya orang-orang masukan ke rumahnya Abu Sufyan atau masuk ke Masjidil Haram atau masuk ke rumah masing-masing. Karena Nabi kada mahandaki terjadi pertumpahan darah. Kecuali, nah, ada perkecualian samalam, ada beberapa orang nang diperintahkan oleh Nabi bunuh. Jadi itu memang sebenarnya bilanya Nabi manyuruh tuh memang Allah nang memerintah. Ada orang-orang nang memang sudah talalu-lalu jahatnya, nang memang berhak untuk dibunuh. Lalu diumumakan Nabi lah ngaran-ngarannya, ini, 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 ini nang dibunuh. Adapun nang lain kada boleh diapa-apa kecuali tapaksa, kecuali inya nang melawan. Nah, di antara orang-orang nang diperintahkan untuk dibunuh tadi, di dalam kenyataan itu kada barataan dibunuh. Nah, pulang kaya itu tuh lah. Ini napa maksudnya? Ini karinganan di dalam agama. Jadi amun urang nang dipadahakan jangan dibunuh, itu pasti kada boleh dibunuh. Tatapi urang nang disuruh bunuh, balum pasti musti dibunuh. Masih ada harapan diampuni. Nah, itu jadi hukum pulang kaidah di dalam agama kita. Amun urang dijanjiakan Allah misalnya masuk surga, itu nyata sudah masuk surga karena Allah kada mungkin menyalahi janji. Tetapi ketika seseorang dijanjiakan masuk neraka, itu masih ada harapan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Nang kaya itu, padahal janjinya sudah masuk neraka. Dan itu kada menyalahi janji karena itu ngarannya adalah kamurahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, gitu. Kenapa aja Allah berjanji masukkan neraka sekalinya diampuni? Nah, itulah pangampun itu arti pamurah. Nang ngaran menyalahi janji itu nang baik-baik, janji nang baik. Amunnya nang janji nang kada baik, itu kada apa-apa. Kaya itu pulang tah. Kan kaya itulah Rasulullah tadi. Jadi walau sudah disuruh sidin bunuh, tetapi akhirnya beberapa orang kada dibunuh, bahkan mungkin lebih banyak nang kada jadi dibunuh. Kan ketika ada alasan-alasan tertentu. Kan seperti misalnya Ikrimah ibnu Abi Jahal. Nah, itu orang nang disuruh Nabi bunuh salah satunya karena jahatnya luar biasa. Kan tetapi tadi datang nang bini, "Wahai Rasulullah, Ikrimah sudah melarikan diri. Ulun mendangar inya ka Jeddah situ bukahnya. Amunnya pian maapakan, pian beri keamanan, ulun handak manunti, mudah-mudahan inya hakun masuk Islam. Hakunlah pian maizinakan." "Ayo," jar Nabi, "aku beri keamanan." Kan itu artinya dimaapakan oleh Rasulullah. Kan ada kena lagi Hindun binti Utbah. Nah, itu bininya Abu Sufyan. Itu salah satu daripada nang disuruh Nabi bunuh jua, di mana tadapat walau inya bagantung di kalambu Ka'bah, ujar Nabi, bapiruhut di kalambu Ka'bah, bunuh. Nah, tetapi ternyata Hindun ini kena menyamar, betutup, inya bahijab di tengah-tengah bibinian nang masuk Islam berbaiat lawan Nabi. Sampai ketika Nabi mendengar suaranya, hindun jar Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya langsung baucapnya tahu karena inya dijanjiakan dibunuh. Dan tahu jua bila sudah mengucap dua kalimat syahadat kada jadi dibunuh. Nah, jadi babaya kapinandu Nabi, ini hindun kah jar Nabi. Langsung inya kada manyahuti inggih tapi membaca syahadat. Nah, tetapi akhirnya dimaafkan jua oleh Rasulullah. Nah, lalu ini tadi Ikrimah bin Abu Jahal tadi tu nang bini datang, Ummu Sulaim ngarannya, datang lawan Nabi, maminta dimaafakan dan berjanji akan membawa Ikrimah ke hadapan Rasulullah, maka tulaklah. Dicari oleh nang bini ini tadi. Ringkasnya betamuan. Imbahnya sudah betamuan, dipandirilah, diuyunilah nang laki ini tadi. Nabi itu artinya baiknya luar biasa. Kita nih karena panuh dendam banar haja, karena kebencian banar haja. Memandang dendam abah tadi terbunuh, padahal abah tadi tahu haja sudah kebenaran Islam tuh, cuma takarasi banar haja. Akhirnya lamahlah, lamahlah hati Ikrimah ini, lalu hakun babulik, lalu dibawalah sampai ke Makkah, ringkasnya dibawa ke hadapan Rasulullah, lalu mengucap syahadat di hadapan Rasulullah. Adapun Safwan, ini salah satu daripada musuh besar Islam jua, anak daripada Umayyah. Umayyah itu adalah nang menyiksa Bilal bahari, bahkan termasuk nang paling jahat daripada orang Quraisy. Di antara kejahatannya itu kan dibunuh oleh Bilal itu di dalam perang Badar. Ditunjukakan Allah itu ketika sahabat-sahabat diperintah oleh Nabi mengumpulakan mayat-mayat nang 70 orang mayat kafir Quraisy ini dibuat di dalam sebuah sumur. Itu satu-satunya nang kada kawa diangkat Umayyah ini tadi karena paculan buruk, hanya dalam tempo beberapa jam sudah buruk, bebau luar biasa. Itu satu-satunya nang kada kawa dibuat ke dalam sumur. Jadi nang lain dibuat di dalam sumur, saikung tu aja nang kada kawa, disuruh Nabi di apa, ditutupi lawan batu, lawan pasir, dilimun. Jadi model kaya gunung, kada kawa diapa-apa lagi, bebau banar paculan. Nah, itu siksaan dan hukuman daripada Allah kepada Umayyah. Nah, nang anak ini tadi nang termasuk orang nang paling benci lawan Rasulullah. Nah, lalu ada sahabatnya. Sahabatnya itu cuma sahabat ini sudah masuk Islam. Nah, cuma inya bakawan banar, lagi sama-sama di Mekah. Inilah nang maras jua, lalu mamintaakan izin lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, kawan ulun nang bangaran Safwan ini malarikan diri. Nah, ulun mun pian izinakan, beri keamanan inya, asal inya hakun aja datang ka sini, ulun hakun maambili." Nah, lalu diizinakan jua oleh Nabi. Nah, bahkan ulun handak minta sesuatu tanda dari pian supaya inya percaya bahwa ulun ini dasar dapat izin dari pian lah, dengan maksud baik. Karena inya pun sebenarnya sarik jua lawan sahabatnya ini nang bangaran Umair, Umair bin Wahab. Nah, Umair bin Wahab ini ada kisahnya berdua. Umair bin Wahab ini asalnya lagi di Mekah, ini bakawan luar biasa lawan Safwan. Lah kaya itulah Umair bin Wahab, kemudian Safwan bin Umayyah. Kawan akrab. Walaupun nasib sedikit belain. Cuma mulai lagi halus bakawan banar, akrab. Nang kaina Umair ini hidupnya sederhana lah, susah. Adapun Safwan ini sugih karena abah sugih jua, nang bangaran Umayyah nih, saudagar Makkah. Lalu ketika kembali dari perang Badar, jadi ini kisah sekitar beberapa tahun nang lalu lah, 6 tahun nang lalu nah. Ini dudukan berdua ini di higa Ka'bah, di dalam Hijr Ismail. Berdua nih mangganang kisah kekalahan perang Badar. Jadi ini di Makkah nih sama-sama kafir, Umair bin Wahab nih lawan Safwan. Lalu bapandir duka cita nih, abahku mati, ini keluargaku mati. Kaya itulah ujar anu Umair, aku bahkan anakku ini masih ada di Madinah lagi, aku kada kawa manabus salah satu daripada tawanan. Jadi sama mengisahakan kebencian di hati lawan Rasulullah, lawan orang Islam, kebencian terhadap agama Islam. Sampai-sampai akhirnya ujar Umair, aku nih lah jaka kada mengganang keluarga, anak bini nih kadada nang maungkusi amunnya aku mati. Kemudian aku ini banyak baisian hutang. Aku sudah tulak. Pertama, aku handak membebasakan anakku nang tertawan itu. Kemudian nang kedua, aku handak membunuh Muhammad. Biar aku mati kada apa-apa. Ini kasasarikan aku nih. Cuma sayang kaina aku di sini banyak anak lagi, bini ada, hutang banyak aku di Makkah nah. Jadi aku jaka anu kutinggalakan, kubunuh tu pang nitu. Nah, mandangar itu Sofwan nang sugih ini, ujar Sofwan, bujuran kah kaya itu, bujuran. Nah, amunnya ikam bujuran kaya itu nah, kaluarga ikam, kaluargaku jua, kita badangsanak sudah, artinya kita bakawan akrab nih kaya urang badangsanak. Amunnya ikam mati, kaluarga ikam aku mananggung. Hutang ikam saapa aja, aku manahurinya. Nah, ini ongkos pulang, aku manjurungi ongkos gasan ikam manabus anak ikam. Bunuh aja Muhammad. Nah, lalu ujar Umair, inilah baduduaan aja nang tahu nah. Jangan ada dikisahakan lawan siapapun. Sampai kaina aku datang, habar sudah sampai. Karena bila inya ikam bakisah lawan siapapun, itu kada ditutup kemungkinan kaina sampai habar itu ka Madinah, katahuan urang am. Aku ni datang handak mambunuh Muhammad. Jadi aku kaina pura-pura datang ka situ handak manabus anakku banar haja. Akur, ujar Sofwan. Jadi Sofwan ni lawan bini aja kada mangisahakan, lawan siapapun kada dikisahakan, baduduaan, dasar baduduaan aja nang tahu. An bulik ka rumah, Umair itu nang pertama inya mancari racun. An lalu diracunnyalah pedangnya nang gasan mambunuh Rasulullah. An lalu tulaklah ka Madinah, lalu pedang diandak di belakang, batali disandang kaya di belakang. Sampai di Madinah, an itu nang pertama-tama malihat kedatangan Umair bin Wahab ini adalah Sayyidina Umar. Oh, Sayyidina Umar babaya malihat langsung berdiri aja. Nah, ini musuh Allah Ta'ala ini. An ini urang paling jahat daripada Quraisy. An langsung didatangi. Ada apa ikam, wahai Umair? Aku handak manabus anakku. Karamput aja, ikam ni mesti ada tujuan lain. Nyahan itu pirasat, ngarannya pirasat Sayyidina Umar tuh. Aku kada percaya. Aku bujuran handak manabus itu aja. Kada, hadang dulu, tahan di sini. Bahkan diikat tangannya oleh Sayyidina Umar. Ikam ni macam-macam, bawa pedang nang kaya ini membahayakan. Aku handak batamu lawan Rasulullah. Kada boleh, baranai sini dahulu. An lalu dikiau oleh Sayyidina Umar kakawanan. Kawal Rasulullah, ini urang jahat nang kada kawa dipercaya handak bahadapan lawan Rasulullah. Bisa, apalagi inya membawa pedang, hati-hati. An kawal Rasulullah. An lalu Sayyidina Umar bapadah, wahai Rasulullah, kaya apa? Diizinakan kadakah inya handak batamu pian? Ujar Nabi, suruh masuk ke sini. An sakali malihat tangannya bakarut, lapasakan, jar Nabi, tangannya, lapasakan, jangan bakarut kaya itu. An lalu dilapaslah, cuma Sayyidina Umar siap haja sudah di balakang kalau pina macam-macam nah. Ada apa, wahai Umair? Ujar Rasulullah. Ulun datang handak manabus anak ulun, ngarannya Wahab. Jadi Wahab jua, Wahab bin Umair bin Wahab. Nah, jadi sama lawan ngaran abah, ngaran anaknya, biasa urang Arab kaya itu tuh. Adakah nang lain lagi, jar Nabi? Kadada, itu aja. Kalau ada nang lain lagi, jar Nabi. Kadada aja, itu aja. Padahakan, jar Nabi, kalau ada nang lain lagi, jangan bakaramput lawan aku, jar Nabi. Kadada, itu aja. Ikam kada ingat kah, jar Nabi? Waktu itu ikam dudukan di higa Ka'bah lawan Safwan. Sudah takajut aja nah. Nah, kaya itu tuh mun sudah lawan Nabi itu, dibukaakan Nabi tuh. Dipadahakan Allah Ta'ala pang. Nabba'aniyal alimul khabir, ujar Nabi, aku ni bilanya dipadahakan Allah tahu. Allah mamadahakan. Nah, lalu ikam bapandiran, bariristaan asalnya lawan Safwan nah, dangsanak angkat ikam nah. Nah, sampai akhirnya ikam baucap kaya ini, kaya ini. Nah, jakanya aku nih kadada bahutang banyak, jakanya anak-anakku kada banyak. Nah, aku banyak baduit, aku wani mati asal kawa mambunuh Muhammad. Nah, lalu ujar Safwan kaya ini, ikam kutanggung hutang ikam, anak bini ikam aku nang maungkusinya mun ikam mati. Asal bunuh Muhammad. Mandangar itu, Umair bin Wahab ini langsung mambaca dua kalimah syahadat. An kaya itu. An lalu napa ujar Nabi lawan nang Sayyidina Umar dan kakawanan nang mangawal tadi, ayo lajari ini dangsanak ikam, lajari inya agama Islam, lajari inya mambaca Al-Quran. Lalu bebasakan anaknya tadi. Nah, lalu Umair tadi masuk Islam, anaknya masuk Islam. Lalu dilajarilah oleh Sayyidina Umar dan kawan-kawan agama Islam. Ujar Sayyidina Umar, waktu inya datang, satumat banar tuh peristiwanya, cuma beberapa menit aja tuh. Waktu inya datang tadi, ujar Sayyidina Umar, aku melihat itu kada kawa dikisahkan kaya apa sariknya hatiku tuh. Aku lebih senang melihat babi daripada melihat Umair. Jakanya ada babi tuh ditatayakan, aku katuju mencangangi babi pada mencangangi ini kamumuaran aku melihat Umair ini, karena Umair ini jahat banar. Tetapi imbah inya mengucap dua kalimat syahadat, Lalu dipadahakan Nabi, ini dangsanak ikam, lajari agama Islam. Jaka kita tu asa handak kuragap kasasayangan aku lawan Umair ini. Berubah, bahkan parasaku lebih sayang aku lawan Umair daripada sebahagian anak-anakku saurang. Itu kata-kata Sayyidina Umar. Aneh napa pulang pelajarannya kaya itu? Pelajarannya bahwa kita urang Islam ini adalah bersaudara. Satu lah, kita nih urang Islam bersaudara. Seandainya kita membenci seseorang, itu ingatakan kalau inya maksiat, itu nang kita benci adalah maksiatnya. Kan kaya itu sabujurannya. Jadi nang tadi, kanapa maka sarik banar lawan Umair? Karena kekafirannya. Jadi bukan lawan Umairnya, bukan lawan awaknya. Ini nang bujur pelajaran di dalam agama kita. Adapun kita ketika melihat urang benci sama sekali, padahal inya bukan karena maksiatnya, bukan karena kajahatannya, nah, berarti tasalah kita. Itu kita tasalah membenci urang Islam. Kada boleh kaya itu. Tadi innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya urang beriman itu bersaudara. Nah, lalu sesudah bagus Islamnya, maka buliklah inya. Buliklah inya ke Mekah pulang. Nah, lalu sampai di Mekah napa? Sofwan ini mendangar, hanyar mendangar berita nah bahwa Umair datang dari Madinah membawa anaknya. Itu langsung aja kasukaan, langsung maumumakan, "Eh, urang Makkah, bergembiralah. Nah, karena nang selama ini menyakitakan hati ikam sudah selesai." Napa jarang, napa garang? Muhammad sudah terbunuh. Pak sangkannya kaya itu. Nah, sakalinya kada, imbahnya sudah datang betamuan, "Napa habar? Aku minta maaf aja, aku terjadi perubahan keadaan kaya ini, aku sekarang sudah masuk Islam. Nah, bahkan aku membawai ikam masuk Islam." Kaya itu. Nah, cuma sarik banar Sofwan ini, kadanya hakun pang masuk Islam. Bahkan kita ampih bakawan, kita ampih badangsanak. Nah, kaya itu. Nah, jadi di sinilah tadi. Lalu ini umpat ka Makkah, umpat lawan Nabi, bebuliklah pulang ka Madinah, bebulik ka Madinah kaya itu tah. Nah, lalu maurus masalah harta banar haja tadi tuh, dibawai keluarga ka Madinah. Nah, di saat Fathu Makkah inilah Umair ini mendangar bahwa Sofwan ini sudah tulak ampah ka mana ngarannya, ampah ka Yaman, tulak ka Yaman. Nah, handak menyubarang, bahkan ka Yaman itu handak sampai ka Aden itu, di Aden itu kena ada pelabuhan itu menyubarang ka Afrika, menyubarang Laut Merah. Kan kaya itu inya kasasarikan lawan Islam nih, cuma nang ngaran bakawan tadi tah, kaganangan aja nih bahari kawan banar ini dan banyak berjasa lawan aku, mudahan inya hakun masuk Islam. Lalu minta izin lawan Rasulullah supaya mendatangi, bahkan Rasulullah waktu itu memakai surban habang. Waktu masuk Mekah tuh Nabi memakai surban habang. Itu dijurung oleh Nabi. Nah, ini padahakan inya pinandu aja lawan ini nih, ampunku. Nah, padahakan ini jaminan bahwa aku kada membunuh inya, aku memaafakan asal inya hakun babulik. Nah, lalu imbah malihat, walhasil ditamui, lalu datang betamuan lah. Nah, di Yaman tadi tuh betamuan. Nah, lalu napa? Dipadahakan, ini kada percaya asalnya, malah ikam ini aja mengaramputi aku semalam, artinya waktu nang bepadah ke Madinah handak membunuh Muhammad, sekalinya kada, aku bujuran. Nah, ini bahwa Nabi Muhammad kada sakajam nang bayangan ikam, amunnya kawa ikam masuk Islam. Nah, nang penting bahwa ikam disuruh babuliklah ke Madinah, ke Makkah dulu. Kena ikam masalah masuk Islam kena bahasa. Nah, lalu hakun babulik, dibawa ke hadapan Nabi. Nah, dan bujur Nabi kada membunuh lawan Sofwan ibnu Umayyah ini. Cuma Sofwan ini termasuk orang nang kada kawa langsung masuk Islam. Bahkan inya meminta izin kepada Rasulullah, ulun artinya berpikir-pikir dahulu nah, handak masuk Islam nih asa berat banar lagi. Nya memang kaya itulah tadi itulah, kada gampang untuk merubah. Nah, perubahan besar pang ini, perubahan hidup ini 360 derajat ngarannya nih, berbalik 180 derajat ngarannya nih. Ulun minta tempo 2 bulan gasan berpikir-pikir. Ujar Nabi, ikam aku beri tempo 4 bulan. Nah, ditambahi Nabi dua kali lipat. Dan itu salajur tak? Fasihu fil ardi arba'ata asyhur, itu di dalam surah Taubah tak? Surah Bara'ah. Itu memang diizinkan karena orang-orang Makkah itu boleh aja tetap di dalam agamanya dalam tempo 4 bulan, itu bebas. Tetapi sesudah itu, sesudah 4 bulan, itu harus jelas handak masuk Islam bujur-bujur atau keluar daripada Makkah. Nah, karena Makkah adalah tanah haram, kada boleh lagi ada orang kafir badiam di tanah haram. Tetapi diberi tempo 4 bulan. Itu dari Allah, itu makanya di situlah turun surah Bara'ah. Bara'atum minallah. Itu turun di situ. Lalu bahkan di situlah nang kaina bila inya masih bertahan dengan agamanya, kada hakun masuk Islam dan kada hakun keluar dari Makkah, maka berarti perang. Nah, dibunuh. Nah, itulah nang itu perintah Allah. Ada lagi saikung jua telah nang di antaranya nang sebenarnya sudah dijanjiakan dibunuh. Artinya diperintah oleh Nabi dibunuh. Tetapi akhirnya kada jadi dibunuh jua. Ngarannya adalah Abdullah ibnu Sa'ad. Abdullah ibnu Sa'ad itu nang urang pura-pura masuk Islam atau sebenarnya asalnya masuk Islam, bahkan sampat samalam menjadi penulis wahyu. Tetapi murtad, babulik pulang ka Makkah, bahkan napa bapadah sudah merubah Al-Quran. Adalah Abdullah ibnu Sa'ad ngarannya. Itu di waktu Makkah dikuasai, nah, urang ini basimpan karena tahu bahwa ini salah satu daripada musuh Islam tu nah. Nah, urang nang mamadahakan bahan Quran sudah dirusak, tapi dipadahan Nabi karamputnya aja nya kada kawa. Bahkan Quran itu dipelihara sampai hari kiamat. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Nah, cuma pulang Abdullah ibnu Sa'ad ini sebenarnya badangsanak sasusu. Nah, ini jadi pernah jadi lawan Sayyidina Utsman ibnu Affan. Jadi makanya di antaranya nang mancari, jadi imbahnya sudah tenang-tenang nih Makkah dikuasai itu Utsman bin Affan itu mancari. Nah, lalu cuma besunyi-sunyi aja ditakunakan lawan urang-urang nang mungkin kenal sampai akhirnya betamuan. Nah, lawan Sa'ad ibnu Affan, lawan Sa'ad ibnu Abdullah ini. Lawan Abdullah ibnu Sa'ad, yaitu Abdullah ibnu Sa'ad. Han lalu dipandirilah supaya masuk Islam pulang bujur-bujur. Han walau sudah biasa Islam tapi murtad dan disuruh Nabi bunuh. Han tetapi Sayyidina Utsman mamadahakan artinya walau tadi dijanjiakan dibunuh, itu masih ada aja harapan lagi kalau Rasulullah hakun mamaafakan. Han kaina aku nang mambawa ikam. Walhasil diuyuni oleh Sayyidina Utsman, maka hakunlah nang ngaran Abdullah ibnu Sa'ad ini. Nah, lalu ketika sudah tenang, maka datanglah Sayyidina Utsman membawa ini ke hadapan Rasulullah. Nah, sahabat-sahabat tahu bahwa ini disuruh Nabi bunuh, di mana pun ujar Nabi betamuan bunuh, walau inya sedang begantung di kalambu Ka'bah, kata-kata Nabi kayak itu ta. Salah satunya iya ini Abdullah ibnu Sa'ad ini. Nah, tetapi karena nang mambawa ini Sayyidina Utsman, urang kada ada nang waninya, jadi badiaman aja urang meliatakan. Lawan Nabi aja, lalu duduk di hadapan Nabi. Wahai Nabi, ujar Abdullah nah, ulun handak masuk Islam jua, ulun handak mengambil baiat jua lawan pian. Nabi badiam. Nabi kada manyahut. Ulun handak masuk Islam jua, ulun handak babulik pulang masuk agama Islam. Ulun handak umpat maambil baiat jua lawan pian. Nabi badiam aja. Sampai tiga kali kada disasahuti Nabi, baranaian aja Nabi. Akhirnya ketika inya baucap nang kaampat, maka disurunglah tangan Nabi, lalu inya basalaman lawan Nabi, lalu mengucap dua kalimat syahadat, lalu mengucap baiat lawan Nabi. Imbah sudah tuntung hanyar dibawa keluar oleh Sayyidina Utsman ibnu Affan. Ujar Nabi, kadada nang pahamnya kah aku badiam tadi, jar Nabi. Napa, wahai Rasulullah, jar. Ikam sudah tahu aja kalau ujar aku, jar Nabi, bilanya tadapat nah ini bunuh. Jadi aku badiam tadi, jar Nabi, aku mahadang-hadang kalau ada nang mambunuh. Karena ini urang jahat banar, ini musuh Islam. Jadi urang murtad itu apalagi masuk ke dalam agama Islam dengan tujuan handak marusak agama Islam, itu adalah sejahat-jahat manusia. Nah, jadi diumumakan oleh Nabi. Jadi amunnya langsung dilajari Nabi dua kalimat syahadat, berarti masuk Islam, kada boleh dibunuh. Jadi Nabi badiam aja supaya sebelum inya mengucap dua kalimat syahadat ada nang membunuh. Jadi ujar sahabat, jakanya pian isyaratakan tadi lawan mata barang, wahai Rasulullah, ulun musti ulun bunuh, ulun kada paham bujuran maksud pian tah. Jadi kadang-kadang memang sulit jua pahaman-pahaman nang kaya itu tah. Lawan Rasulullah tah, nang kaya apa nang dikahandaki sidin. Jadi itu seharusnya bepaham-paham aja kadang-kadang kaya itu nah, paham nang kaya itu tah. Cumanya bahanu kada paham ini nang ngalih banar nah. Kada paham ini nah. Cuma kaya itulah tadi tuh sudah. Aku, jar Nabi, kada mungkin menyuruh memberi isyarat untuk membunuh, kada mungkin. Jadi waktu nang menyampaikan hukum dari Allah disampaikan, tapi kalau sudah anu kada mau Nabi bunuh si anu, bunuh si anu, apalagi dengan isyarat kada mau, harus jelas-jelas. Sementara ini nang membawa minantu Nabi, orang nang paling mulia ini Sayyidina Utsman ibnu Affan. Cuma kaya itulah tadi, inya memang nasibnya tadi kada jadi terbunuh. Lalu Nabi kaya itulah dimaafakan oleh Nabi, lalu inya masuk Islam. Nah, sebelum Nabi kita sampai ke Mekah, sebenarnya lah, Nabi itu ada mengirim mata-mata ke sekeliling Mekah, di antaranya ada sampai ke daerah Taif. Nah, dan Nabi tahu bahwa di Taif itu sedang mengumpulkan pasukan untuk menyerang Madinah. Jadi orang Taif dan sekitarnya. Jadi di situ ada Mekah, sebelahnya ada Taif. Nang dahulu Nabi waktu hendak hijrah ke Taif itu malah ditawaki oleh orang Taif. Jadi Taif itu salah satu daripada musuh Islam. Bahkan mereka bermaksud sedang menggalang kekuatan, menyusun kekuatan, itu hendak menyerang Madinah. Nah, jadi Nabi ini ketika sudah menguasai Mekah, itu Nabi meliati pulang, mengirim pulang mata-mata. Kaya apa orang Taif? Sakalinya napa berita daripada mata-mata Nabi bahwa orang Taif nang asalnya hendak ke Madinah, mereka bermaksud menyerang Mekah karena tahu Nabi sedang berada di Mekah. Nah, jadi di sinilah Nabi tadi cuma sekitar 20 hari lah kada sampai. Sekitar 20 hari lah dilawasakan kaya itu. Kan karena Nabi kita sekitar tanggal 10-an ya kalau lah di bulan Ramadan memang masuk ke Mekah. Imbah itu hari raya sehari. Jadi sampai hari raya Nabi kita berhari raya di Mekah. Lalu imbah sudah itu isuk harinya itu Nabi sudah menyiapkan pasukan, ujar Nabi jangan sampai orang-orang Hawazin ngarannya. Jadi Hawazin itu adalah orang Taif dan sekitarnya tadi, dan terutama dua suku nang ganal-ganal walaupun banyak. Jadi pertama Hawazin, kemudian Saqif. Jadi dua suku itulah Hawazin lawan Saqif ngarannya ini nang bergabung hendak menyerang Mekah. Ujar Nabi jangan sampai terjadi peperangan di Mekah. Harus kita nang menyerang supaya walau terjadi peperangan jua, peperangannya di luar Mekah. Dan jangan sampai terjadi peperangan di tanah haram. Jadi itulah sehari sesudah hari raya, lalu seluruh pasukan dikumpulakan. Bahkan banyak daripada orang-orang Mekah. Jadi Nabi sendiri, pasukan Nabi jumlahnya sebanyak 10.000. Ditambah orang Mekah, bahkan di Mekah itu sebahagian nang belum masuk Islam. Jadi banyak nang belum masuk Islam umpat bergabung. Kenapa maka umpat bergabung? Karena ini bukan atas nama agama kalau bagi orang Mekah, tetapi ini memang peperangan antara Mekah lawan Taif. Nah, kaya itu. Jadi ini atas nama membela negara bener aja. Adapun orang Islam bukan sekadar membela negara, tetapi membela agama ngarannya. Nah, jadi banyak jua. Jadi, nah, totalnya orang Mekah sendiri itu sekitar 2.000 tambahannya. Nah, jadi kalau dengan orang Islam sendiri, maka jumlahnya menjadi 12.000. Nah, bahkan Nabi mendatangi Sofwan bin Umayyah tadi, itu salah satu orang nang paling sugih di Mekah dan betoko, berjualan senjata. Nah, lalu ujar Nabi, "Wahai Sofwan, aku memerluakan berapa seluruhnya senjata, pedang, tumbak nang ada." "Ini napa bacaannya?" ujar Sofwan, "Dirampaskah daganganku?" "Kada," jar Nabi, "ini bahutang aja. Kena saapa nang tapakai nang rusak kena diganti." Imbah tuntung perang. Lalu hakunlah, bahkan Sofwannya sendiri umpat jua, umpat berperang jua. Walaupun belum masuk Islam tadi masih diberi tempo oleh Nabi selama 4 bulan tadi. Cuma kena di dalam peperangan berikutnya inilah banyak nang melihat kemenangan Islam, pertolongan Allah, lalu masukan orang-orang Makkah itu menjadi masuk Islam berataan. Dan inilah nang disebut kena pertemuan antara pasukan Islam atau pasukan nang dipimpin oleh Rasulullah dengan pasukan daripada Hawazin dan Saqif dan lain-lain tadi itulah beberapa suku nang lain, itulah kena nang disebut dengan perang Hunain. Nah, jadi karena apa? Karena bertamunya kena di satu lembah nang disebut dengan lembah Hunain. Jadi Hunain itu adalah lembah di antara Mekah dan Taif. Nah, di situlah pertemuan orang Islam lawan orang kafir. Nah, dan masalahnya, nah lah, adalah orang-orang Hawazin, kemudian Saqif dan lain-lain, itu jumlahnya sekitar 20.000. Nah, sementara orang Islam tadi jumlahnya adalah 12.000. Nah, cuma bagi orang Islam sudah biasa aja nang kaya itu tuh. Ini untuk nang kesekian kalinya, bahkan ini kada termasuk banyak. Karena musuh kada sampai dua kali lipat. Nah, apalagi pulang mereka ini sudah terkenal orang nang sudah terbiasa menang di dalam peperangan. Nah, tetapi di sinilah kena ada teguran dari Allah nang luar biasa, yaitu ada satu penyakit. Ada penyakit di dalam hati orang beriman waktu tulakan dari Mekah untuk menuju Hunain ini. Nah, nang disebut istilahnya itu dengan ujub. Walaqad nasarakumullahu fi mawatina katsirah. Allah telah menolong kalian di beberapa tempat peperangan. Artinya rancak sudah berperang dan manang tarus, ditolongi Allah tarus. Dan ingatlah ketika idz a'jabatkum kasratukum. Dan ingatlah ketika kalian ujub karena banyaknya jumlah kalian. Kada pernah lagi umat Islam berperang dengan tantara sebanyak 12.000. Nah, lalu napa nang terjadi tadi di hati orang Islam ini, bahwa rasa menang itu sudah di dalam tangan, kada ingat lagi bahwa kemenangan itu selalu karena pertolongan Allah. Kada ingat lagi itu, jadi kada ingat lagi. Kalau biasanya sebelum tulak itu mesti, "Ya Allah, amun kada pian manolongi kami ini kada bataha manang," kaya itu aja di dalam hati barataan tah. Jadi apa, berpegang hati lawan Allah. Ada ini kada ingat lagi. Nyata manang sudah kita, model kaya itu pang, aman-aman aja, tenang-tenang aja. Dan inilah, ini satu penyakit dan inilah nang ditagur oleh Allah. Nah, taguran oleh Allah itu napa? Nah, ditagur tadi dikalahakan oleh Allah, diliatakan oleh Allah sehingga kaina kalah di awal-awal. Nah, bahkan pemimpin peperangan nang paling depan itu Khalid bin Walid nang kada biasa kalah, itu nang luka saling banyakan Khalid bin Walid di perang Hunain ini. Nah, nang sampai ditinggalakan oleh anak buahnya bukahan. Nah, bahkan Khalid bin Walidnya lari menyelamatakan diri sampai akhirnya siup kada tahu napa-apa lagi, untung kada mati. Nah, bahkan sahabat-sahabat nang 12.000 tadi bukahan tahambur ke mana-mana. Nah, nang tatinggal cuma Rasulullah dan beberapa orang sahabat nang sadikit. Nah, nang mungkin kada sampai 10 orang. Nang lainnya habis bukahan barataan, bahkan bukahnya kada alang-alang lagi sampai ke Makkah. Nah, bahkan banyak nang kada wani babulik lagi, salajur basimpan di Makkah. Kada pernah merasaakan katakutanan kaya itu. Nah, tetapi tatap aja pertolongan Allah. Cuma di antara nang bertahan itu hebatnya di antaranya orang-orang nang hanyar masuk Islam, di antaranya Abu Sufyan tadi. Dan Abu Sufyan bujur aja hanyar masuk Islam tapi tatap bertahan membela Nabi, berperang lawan Nabi. Kemudian Sayyidina Abbas, yang Sayyidina Abbas hanyar aja jua masuk Islam waktu Nabi handak masuk ke Makkah, ini handak hijrah. Dan paman Nabi, bacaannya aja pang paman Nabi, tapi kalau secara umur lebih anum, Abbas itu lebih anum ujar 2 tahun daripada Rasulullah. Nah, tetapi karena ini anak Abdul Muttalib, berarti Nabi menyambat paman. Nah, walaupun taanum biasa aja kalo lah kamanakan tatuha pada mamarina, ya kalo lah. Nah, inya nang kai produktif aja lagi. Jadi cucu bacucu sudah, cuma saurang sambil baulah aja jua pulang kaya itu tah. Kada papa itu tah. Abdul Muttalib bahari kaya itu. Jadi Abdul Muttalib anak baranak sudah nih melahirakan Rasulullah 2 tahun kemudian Abdul Muttalib masih aja lagi beisian anak, ada Hamzah, kemudian ada Abbas. An Sayyidina Abbas ini nang bertahan lawan Nabi. An kemudian ya tokoh-tokoh nang sahabat nang utama Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali itu jelas sudah itu kada taumpat bukah. An bahkan kena diperintah oleh Nabi itu di antara keistimewaan Sayyidina Abbas itu terkenal mulai bahari, mulai zaman jahiliyah kaya itu ta. Sayyidina Abbas itu urang nang paling nyaring kalu bakuriak. Jadi amun nang baya nang jar kita nang jauh di situ, sidin asal naik ke tampat nang tinggi. Bilanya naik ke tampat nang tinggi itu bilanya bakuriak urang mendangar barataan, jaka di bawah gunung tu mendangar barataan itu kanyaringan suara kada tahu kaya itu keistimewaan Sayyidina Abbas. An Sayyidina Abbas itulah nang disuruh oleh Nabi untuk memanggil sahabat-sahabat nang bukahan tadi tu. Lalu bakuriaklah Sayyidina Abbas. Nang dipanggil ujar Nabi urang-urang ingatakan nang baiat Hudaybiyah nang di bawah pohon. Lalu dikiaulah oleh Sayyidina Abbas. Cuma kada banyak jua nang babulik itu, kaina sekitar 100 orang aja. An di antara 12.000 tadi tuh, itu nang mendangar tariakan Sayyidina Abbas ini sekitar 100. Lalu babulik. An jadi sabujurannya nang berperang waktu itu cuma sekitar 100 labih sadikit aja. Mahadapi 20.000. Nah, coba bayangakan. Urang 100 labih sadikit, kada sampai 200. An mahadapi 20.000. An tatapi ditolong oleh Allah. An kaya itulah tadi ditolongi oleh Allah. Kalau urang Islam lah malihat kaya awan ada, awan hirang. Sakalinya turun awan itu tadi, sakalinya isinya samut. Samut salih banyakan lalu menyebar, samut ini bakurayap ke mana-mana, itu paliat urang Islam. An sampai kami ujar sambil berperang ini, berperang melawan urang kafir nang 20.000 tadi. Kami sambil membuangi samut di baju-baju ini nah, samut tadi pang cuma kada maiguti pang, cuma kada nyaman jua kalau kurayapan samut di awak nah. Itu paliat urang Islam nang 100 bersama Nabi tadi tah. Tatapi paliat urang kafir, ini adalah pasukan manusia dengan kuda nang gagah-gagah, nang kada biasa malihat. Pasukan salih banyakan kada kawa diitung lagi, 20.000 itu kaya hilang, kaya sadikit, salih banyakan berapa ini kada kawa lagi. Walhasil kadada mambunuh napa-apa. Jadi kalau di perang Hunain itu malaikat-malaikat diturunakan Allah, tatapi kadada sampat mambunuh napa-apa karena bebaya malihat malaikat itu bukahan barataan nang 20.000 tadi. An berbeda dengan di perang Badar. An kalau di perang Badar itu memang disuruh untuk membunuh. Jadi malah di antara 70 itu lebih banyak nang dibunuh oleh malaikat. An kaya itu tuh bedanya. Adapun di perang Hunain memang malaikat diturunakan jua, tetapi sekadar untuk manakutani urang-urang kafir. An dan kaya itulah tadi. Ketika melihat malaikat saling banyakan, inya kada tahu jua pada malaikat itu bajunya putih-putih ja, anunya kudanya rata barataan, balangnya itu anu abu-abu kaya itu tah. Sabarataan kaya itu saragam pulang bajunya putih-putih, surbannya putih jua. An dan ini kada kawa diapa-apa nah. An kudanya haja ganal-ganal banar, urangnya ganal-ganal banar. Walhasil katakutanan lah barataan nang 20.000 itu bukahan. Padahal, nah pulang ini padahalnya nih ada, barataan itu mambawa bini lawan anak lawan harta. Jadi di situ bedanya perang Hunain itu, bubuhan Hawazin itu lawan Saqif itu bini, anak, harta barataan diangkut. Jadi aneh jua, bahkan ada urang nang tuha di situ, kanapa maka ikam menyuruh anak buah maka diangkut barataan supaya jangan bukah ja, ujar pamimpinnya nah. Artinya anak di sini, bini di sini, jadi artinya kita pertahanakan anak ini. Pada sakalinya munnya sudah kalah dasar kada tahu kisah, jadi itu satu kesalahan, artinya barataan harta dibawa. Nah, tetapi inilah dasar Allah mahandaki kemenangan orang Islam. Jadi di situlah nang dapat tawanan saling banyakan. Jadi harta rampasan saling banyakan pahabisannya tah. Nah, tawanan saling banyakan, tawanannya aja labih daripada 8.000. 8.000 urang nang babininya tuh labih di antara 20.000 tuh, nang babininya labih daripada 8.000. Kan balum kakanakan lagi. Dan ini barataan jadi tawanan. Nah, di situlah nang paling banyakan kada pernah lagi di dalam sejarah Rasulullah dan sahabat-sahabat berperang itu kaya apa, mendapat harta rampasan perang dan tawanan sebanyak di perang Hunain ini. Nah, itulah nang luar biasa tadi tu, lalu dikumpulakan. Nah, lalu diandak di sekitar Ja'ranah, ngarannya Ja'ranah itu biasa tampat orang maambil mikat, di situlah dituyuk tadi nang saling banyakan, nah, saling banyakan harta rampasan perang. Berapa ribu kambing, berapa ribu untanya, ribuan-ribuan haja bacaannya tah. Nah, tetapi Nabi sesudah itu kada dibagi Nabi, karena Nabi itu menyuruh disasahi pulang pasukan nang bukahan tadi tuh, mereka itu masukan ke benteng Taif. Nah, lalu dikepunglah oleh Nabi dan sahabat-sahabat Taif itu selama sekitar 20 hari. Nah, dikapung cuma beberapa kali Nabi dan sahabat dengan segala cara untuk menembus benteng Taif itu kada kawa ditembus. Jadi Taif itu memang kuat banar, dan itu pulang Allah jua malajari jua pulang lawan orang Islam. Ada wayahnya manang, kaita. Ada wayahnya kawa mangalahakan musuh, ada wayahnya kada. Jadi ada di kaya itulah. Jadi kadang-kadang kada musti nang manang tarus pang. Itu pelajaran jua, karena amunnya sudah nyata manang, kaina kita kada ingat diri lagi tah, bahwa bisa haja nang ngaran umat Islam ada wayahnya manang, ada wayahnya kalah peperangan kaitu. Jadi supaya tatap berusaha sungguh-sungguh, tatap takutan, tatap hati kita memohon pertolongan lawan Allah. Jadi salah satu di dalam sejarah Islam itu nang umat Islam kada kawa menembus salajur, bahkan diperintah Allah untuk mundur. Babulik haja sudah. Taif memang kada ditakdirakan bisa dikuasai. Di dalam surah Al-Fatah itu disebutkan, "Wa ukhra lam taqdiru 'alaiha." Ada kaina satu golongan nang kalian tidak akan mampu. Nah, itu dipadah Nabi, inilah ujar Nabi, Taif inilah nang disebut oleh Allah, "Wa ukhra lam taqdiru 'alaiha," nang kita kada kawa menguasai. Jadi pang, wahai Rasulullah, kaya apa jar Sayyidina Abu Bakar? Kita bulikan, jar Nabi. Biarakan haja sudah. Karena sudah bermacam-macam cara, tapi dasar kada kawa menembus, sudah kada rajaki kita, jaka bahasa kita kaya itu. Sayyidina Umar mendatangi pulang, "Bujuran kah, wahai Rasulullah?" Ujar Sayyidina Abu Bakar, "Tadi kita babulikan." "Iya," jar Nabi, "kanapa maka balum dikuasai lagi?" Hanya jar Nabi, "Kada musti barataan dikuasai." Bahkan ada beberapa orang pemuda nang kada hakon, "Wahai Rasulullah, sudah 20 hari, wahai Rasulullah, jakanya kita tarusakan aja pang, pasti mereka satu saat keluar." "Kada," jar Nabi, "Allah sudah memerintah." Nabi kaya itu dah, kada nang talalu beambisi banar dah. Yang sudah ujar Allah mundur, mundur. "Izinakan," ujar beberapa orang sahabat nang anum-anum nah, "kami sakali lagi menyerang nah. Ayo ja, banyak ini munnya gagal kita bulikan." Lalu ada beberapa orang yang memang masih bersemangat banar tah. Lalu diizinakan oleh Nabi. Lalu ini maju lah. Nah, napa bebaya maju tadi barataan luka-luka, kana panah banar haja. Saikung kada nang bapandirnya lagi, bulikan barataan luka. Nah, akhirnya mengaku barataan bahwa ini memang sudah napa? Sudah disuruh Allah Ta'ala lah, kita kada kawa menguasai Taif. Maka bulikanlah mereka ke mana? Bukan ke Mekah, tetapi bulikannya ke Ja'ranah. Karena di Ja'ranah itulah takumpul tadi harta rampasan perang dan tawanan. Tetapi Nabi sampai di Ja'ranah pun Nabi menyuruh pasang kemah barataan nang 12.000 ini. Karena asalnya tadi tinggal 100, kalau imbah itu, imbah sudah mendangar manang, datanganlah nang lain-lain pulang, padahal sudah di Mekah. Cuma kaya itulah tadi tuh. Jadi waktu mengepung Taif itu kembali total 12.000 mengepung Taif. Cuma sabujurnya umpat perang Hunain itu cuma sebanyak 100 lebih sedikit tadi haja tah. Cuman nang iyanya Allah memberi pertolongan kaitu, makanya barataan diampuni Allah Ta'ala aja karena seluruhnya itu pelajaran. Dan Nabi pulang badiam di Ja'ranah itu sekitar sabulan. Apa kada, sekitar 10 hari. Jadi 10 hari Nabi badiam haja di Ja'ranah mahadang-hadang, kadada kagiatan apa-apa. Sebenarnya Nabi mahadang-hadang kalu-kalu urang Taif itu menyerah. Urang-urang Hawazin lawan Sakif tadi tah. Karena ini bininya ditawan, anaknya ditawan, hartanya dikumpulakan. Nabi mengharapkan mereka datang dan masuk Islam supaya ini dikembaliakan. Kan kaya itu, kada nang mencari harta tuh kada. Kan sampai 10 hari. Ketika sudah 10 hari kada datang-datang aja, akhirnya diputusakanlah oleh Nabi. Amunnya kaya itu, ujar Nabi, kita bagi aja sudah harta rampasan perangnya ini. Tamasuk tawanan-tawanan tadi, bibinian dan kakanakan itu dibagi jua kepada orang Islam. Maka dibagilah oleh Nabi, dan nang diutamaakan oleh Nabi itu adalah orang-orang Makkah nang hanyar masuk Islam. Kaya itu. Jadi nang pertama dipanggil oleh Nabi, ujar Nabi, "Abu Sufyan ibnu Harb." Maju Abu Sufyan, "Ambilakan," ujar Nabi, "100 ikung unta gasan inya dan 100 uqiyah." Nang kada tahu jua uqiyah ni siapakah. Emas dan perak. Sekitar mungkin saparapat kilo. Kalu alah, munnya kada salah tah. 2,5 gram kalau lah saukiah. Jadi sekitar 250 gram lah. Oh, lumayan banar tuh amas lawan perak. Setengah kilo amas lawan perak. Saparapat kilo lah. Cuma bercampur pang amas lawan perak tah. Nah, cuma lumayan aja tah. Tambah 100 ikung unta. Walhasil, labih kira-kira lah. Imun kisahnya tuh nya kabaratan maangkat kaya nantu Abu Sufyan tuh. Jadi bisa bakilo, berapa kilo ah? Wallahu a'lam tahu. 1 uqiyah. Lalu ujar-ujar Abu Sufyan, anu, wahai Rasulullah, ja anak ulun nang bangaran Umayyah. Nah, kaina anak, jadi khalifah kaina Sayyidina Umayyah bin Abi Sufyan. Nya masuk Islam jua. Ujar Nabi, ambilakan gasan Umayyah jua 100 ikung unta dan 100 uqiyah emas dan perak. Ujar Abu Sufyan, anak ulun, wahai Rasulullah, ngarannya siapa itu? Yazid. Ngarannya Yazid. Jadi ada Yazid, ada Umayyah. Kaina anak Sayyidina Umayyah tuh Yazid jua pulang, cuma ini Yazid nang mamarina. Nah, nah. Yazid bin Abi Sufyan. Yazid masuk Islam jua. Ujar Nabi, ambilakan gasan Yazid jua 100 ikung unta, 100 uqiyah emas dan perak. Walhasil kisahnya tuh Abu Sufyan itu ampun saurang lawan ampun anak itu maangkat kabaratan. Amas lawan perak tuh. Dangani pang ja, kada ja Nabi, apa mendangani pulang sudah mambari. Han, lalu kaitulah dibari urang-urang nang tamasuk tadi nang balum masuk Islam, yaitu Sofwan bin Umayyah tadi, han, nang mainjami sanjata tadi tuh. Han, tetapi itu dibari Nabi jua, bari jar Nabi Sofwan bin Umayyah 100 ekor unta dan 100 uqiyah emas dan perak. Han, tetapi nang kakainilah tadi nang menyebabkan akhirnya mereka barataan masuk Islam. Han, ada satu kisah di situ tuh lah nang menjadi perhatian di dalam sejarah, yaitu tokoh-tokoh besar daripada sahabat itu malah kada dibari oleh Rasulullah. Bahkan urang Ansar kadada saiku-ikung nang dapat. Dan sampai urang-urang Ansar itu merasa sedih. Ada tuh nang terutama nang anum-anum nah, nang balum tapi banyak ilmu lagi, balum tapi kuat iman lagi. Itu sampai baucap tuh, kaya inikah Rasulullah kita nang berjuang bersama-sama di Madinah mambila sidin. Sakalinya imbahnya sudah dapat harta rampasan, ini urang kampung sidin aja nang dibari barataan, habis kita malah kada dapat. Han, lalu Sa'ad ibnu Ubadah ini sebagai utusan ini datang menghadap Rasulullah, wahai Rasulullah, ini kakawanan dari Ansar ini ada sedikit kaluhan terhadap pian lawan kebijaksanaan. Kaya apa garang, ujar Nabi, kaya ini, kaya ini padahakan. Ikam saurang pang, ya ulun ini daripada Ansar jua, ujar Sa'ad ibnu Ubadah. Ujar Nabi, kumpulakan buhan Ansar, kumpulakan, aku handak bapandir langsung. Han, maka dikumpulakan lah oleh Sa'ad ibnu Ubadah seluruh Ansar tadi. Adakah jar Nabi nang balum hadir lagi? Nya ada carii, jangan ada nang tatinggal satu pun daripada Ansar. Han, lalu sampai takumpul. Kemudian adakah nang lain pada Ansar? Munnya ada nang lain kaluar jar Nabi. Jangan, anu, ini khusus antara aku lawan Ansar aja. Han, lalu nang mana ada waktu itu lain pada Ansar bajauh. Han, lalu tinggal Nabi dan seluruh urang Ansar. Han, lalu Nabi baucap, ujar Nabi, wahai Ansar, bukankah dahulu kalian sesat barataan? Han, lalu Allah memberi hidayah kalian dengan melewati aku. Inggih, jar barataan, kami mengakui karunia Allah dan mengakui jasa pian. Bukankah dahulu ikam susah, sakit hidup? Han, tetapi sekarang ikam sudah nyaman, diberikan kekayaan oleh Allah melewati aku. Inggih, ujar barataan. Bukankah dahulu kalian berpecah belah, tetapi sekarang kalian bersatu ini dengan disatuakan oleh Allah dengan sebab aku. Inggih, pian berjasa, ini semuanya karunia Allah. Lalu Nabi badiam. Kada handak aja Nabi ikam membalas pulang. Kaya apa wahai Rasulullah, membalas napa, ujar Ansar. Bukankah dahulu ikam terusir, wahai Rasulullah, daripada kaum, kamilah nang manolong? Han, bukankah kadada baharta dulu, kamilah nang mambari? Kada, jasa pian terlalu besar, kami kadada artinya bantuan kami. Han, itu nang anu jua tah. Jasa Rasulullah itu kada seimbang walau kita menyerahakan seluruh harta dan nyawa kita dan keluarga kita dan alam semesta dijurung. Jadi jangan pernah merasa berjasa lawan agama. Kalu ai kita misalnya sudah jua membantu agama sadikit tuh asa kaganangan jasa, jasa daripada Allah, jasa Rasulullah, jasa guru-guru kita itu kada kawa diukur dengan pengorbanan kita. Kan kaya itulah nang diakui oleh Ansar. Lalu ketika mereka sudah mengaku kaya itu tadi, ujar Nabi, sekarang ini orang-orang nang hanyar masuk Islam, mereka akan kembali ke kampung halamannya membawa kambing lawan unta. Sementara kalian akan kembali ke kampung halaman kalian membawa Rasulullah. Apakah kalian ridho dengan itu? Mandangar itu manangisan barataan Ansar. Kami ridho, wahai Rasulullah, kami ridho. Kami salah paham aja. Ini nang anum-anum banar ai tadi tuh, nang merasa keberatan pian mambagi kambing lawan unta ka situ. An kami ini sadikit kadada mahandaki karena kami berjuang ini adalah karena Allah. An kaya itulah pada waktu itulah damai barataan hati urang Ansar. An dengan berkat penjelasan Rasulullah tadi. An dan memang bujur tadi tuh, kada perlu kita melihat urang dapat ini, urang dapat ini. Biarakan amun kita sudah dapat agama Islam, kita sudah beisian Rasulullah, kita beisian Tuhan Allah, kita beisian agama Islam, napa lagi? An kita beisian guru wali Allah Ta'ala, napa lagi? An kakaya itu haja kita, napa lagi am nang kita? Jadi amunnya kita kalah lawan keluarga kita, lawan jiran tetangga kita, nang aur dunia aja, lalu inya dapat pangkat, dapat harta, kada apa-apa aja. An itu bagian dunia nang satumat kena hilang. An adapun kita dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah, beisian agama, dapat ilmu agama, kada kawa dihurupakan lawan dunia dan seisinya. An inilah nang dilajarakan, diajarkan oleh Rasulullah. Jadi di saat itu praktek langsung, artinya tuh ujiannya langsung. Bukan sakadar teori banar aja, dasar kada dibari sama sakali harta pada waktu babanyakannya harta. Bahkan ada urang nang kada tahu-tahu, ada seorang Badawi datang kepada Rasulullah, melihat urang babagi harta. "Wahai Rasulullah," jar, "aku minta am jua. Minta am jua." Ujar Nabi, "Ikam tadi adalah melihat di antara dua gunung tuh, di situ ada lembah, di situ ada kambing." Iya, ada yang melihat itu banyak banar, berapa kambingnya, kada kawa hitung, itu ribuan, berapa ribu kambing. Nah, ujar Nabi, itu barataan gasan ikam. Itu tadinya gasan Nabi lah, gasan Nabi itu seperlima daripada harta rampasan perang. Itu ketentuan Allah di dalam surah Al-Anfal. Jadi dihitung nang seperlima tadi, iya seluruh kambing nang puluhan ribu itu nah, itu seperlima. Nang ampat perlimanya iya dibagi Nabi. Jadi ketika ada urang meminta, maka bagian Nabi nang seperlima langsung dibariakan Nabi. Sampai urang Badawi itu, "Ikam jar maulu kah lawan aku?" "Kada," jar Nabi, "serius." Bujuran baulang-ulangnya kada percaya tu pang bahwa itu dibariakan Nabi. Kan kaya itu. Lalu ayu jar Nabi bawa. Lalu ketika inya maarak itu aja, nah itu tuhuk banar beberapa ribu ini saurangan maarak kambing. Itu inya bahanu manuleh ke belakang, bahanu manuleh kalu-kalu, artinya ada nang mangiau, "Eh, karamputku banar aja tadi ta." Inya masih satangah parcaya, satangah kada. Sakalinya dasar salajur sampai ka kampungnya kada ada nang maambilnya, berarti bujuran. Makanya inya sampai ka kampung langsung bakuriak, "Eh, urang kampung bakumpulan ka sini, kita dapat kambing. Ini barataan gasan kita. Dan ini siapa nang mambari? Ini nang mambari Muhammad ngarannya, urang nang kada takutan fakir. Basadakah tu wani habis. Nah, dan kada mamikirakan gasan diri sendiri. Ayu barataan kita datangi urangnya di Ja'ranah, ayu kita masuk Islam." Maka masuk Islamlah sakampungan. Nah, kaya itu kisahnya tah. Nah, itu nang kisah Nabi kita basadakah satu lembah kambing tanpa berpikir lagi, langsung, karena itulah pelajaran daripada Nabi tadi, dunia kada ada artinya. Makanya Nabi melihat tadi Abu Sufyan nang kabaratan maangkut, kaya inilah ujar Nabi, urang masih hanyar masuk Islam lagi, dunia rami banar. An balain lawan sahabat-sahabat Nabi kadada parduli lagi lawan harta nang banyak. An ini pelajaran jua gasan kita nah. Kebahagiaan itu adalah di dalam memberi, bukan di dalam mendapatakan. Kemuliaan adalah tangan di atas, bukan tangan nang di bawah. Hari ini sudah tanggal 26. Nah, cuma kada apa-apa lah nang mana balum, ya ada sekitar berapa kali lagi nang balum nih sumbangan bulanan. Kadaan kawa haja. Iya, kalu ai hanya anu sibuk-sibuk ja duit tak kemana-mana kah. Ya, kada apa-apa, boleh haja kaina takabulan kaina diqadha, kada apa-apa. Cuma maksudnya bahwa donatur tatap itu maksudnya kada nang sakali samalam bulan Januari haja tuh, itu Februari kada inya ingat lagi. Nah, kada saban bulan kaitu, walaupun samampu-mampu haja. Nah, mudah-mudahan kawa makin babanyak ya, kalau minimal sama kaitu, temennya kawa banyak lagi, banyak lagi. An, insyaallah kembali gasan kita jua. Nah, jadi Minggu nang akan datang, Ahad nang akan datang, itu insya Allah sudah kita mulai manarima pulang gasan bulan Maret pulang, ya kalo lah. Nah, cuma nang mana kada tabayari tadi bulan Februari bisa aja kaina diqadha, jadi bagabung aja lawan bulan Maret bisa aja. Ini ada pengumuman lah. Pertama, penerimaan santri, santriwati baru untuk ME di Pondok Pesantren Ibnu Athaillah tahun ajaran 2017-2018 mulai tanggal 19 sampai 23 Maret. Jadi bulan kaina, parak banar sudah nah, 2 hari lagi habis. Nah, lalu imbah itu 19, tapi nya kaina mulai tanggal 19, 19, 20, 21, 22, 23. Jadi 5 hari. Nah, mulai tanggal 19 sampai tanggal 23 Maret 2017. Adapun penjelasan-penjelasannya, berapa biayanya dan lain-lain, itu ada brosur, bisa diminta di sekretariat. Jadi amun pian handak mamasukakan anak atau cucu atau kamanakan atau lain-lain, silakan minta brosurnya di situ. Nah, kayak apa caranya pendaftarannya dan lain-lain persyaratannya. Itu sabuting. Dan insya Allah mungkin jamnya kawa sekitar dua kelas lalakian, dua kelas bibinian. Nah, karena memang bangunannya belum tuntungan lagi, nah kita masih terbatas, jadi kada kawa banyak menerima. Kemudian nang kedua, bagi jamaah yang ikut akikah. Jadi ada mengadakan akikah, nang akikahnya itu gasan haul, gasan haulan guru kita. Dan itu pelunasan paling lambat tanggal 19 Maret jua. Jadi tanggal 19 kaina tadi masih nang mana handak. Kalau kada salah berapa samalam, 3,5 juta kah, lawan sambal, lawan upah macam-macam dah nang saikung. Jadi bisa aja jua nang mana handak baakikah, cuma kena disumbangakan akikahnya gasan haulan kaitu lah. Jadi ada anak cucu atau pian saurang balum baakikah, nah itu bisa kena maumpatakan. Sabab pokoknya nang ada ini mungkin sekitar anam ikung ja sudah sapi dadangaran lah, sudah sekitar anam ikung. Jadi seadanya aja lah kena. An berapa ada kena kita sumbalih gasan haulan di sini. An haulannya insya Allah saminggu lah sesudah di Sakumpul. Kurang lebih kada sampai pang, kurang, karena di Sakumpul malam Senin, di tempat kita ini insya Allah malam Sabtu berikutnya, insya Allah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah ila hadratin Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin.